Jadi pelbagai bahasa dibenarkan dari bahasa Melayu Ini bahasa Cina. Hari ini nampak orang yang menentang bahasa Malaysia di Saya tak menentang. Saya menghormati bahasa Malaysia. Sepatutnya kita Menteri jadi rakyat KPKT Malaysia baru keluar berita. cintakan negara ini. Betul. Sahabat kata per kata. Itulah cuplikan video Parlemen Malaysia atau Malaides, yang selalu meributkan identitas negara, salah satunya adalah bahasa. Bahasa kenegaraan Malaides adalah bahasa Melayu, namun bahasa China, bahasa Tamil, bahasa Inggris, bahasa-bahasa tersebut juga diakui di Malaides dalam penggunaannya, yang sudah menjadi bagian dari salah satu identitas negara. Untuk itulah kaum China dan India, berusaha mempertahankan haknya dalam penggunaan bahasa, mau itu digunakan dalam berbicara, ataupun dalam bentuk tulisan. Disitulah lemahnya sistem perundang-undangan Malaides, dalam membentuk suatu kebijakan. Namun mereka tak pernah sadar, dan tidak berani untuk bertindak tegas. Jadi kesimpulannya adalah, bahasa Melayu yang mereka agung-agungkan, yang katanya, telah tersebar ke berbagai negara, namun nyatanya, bahasa Melayu Malaides tidak mampu bermartabat di negara Malaides, bahkan warga kaum Melayu Malaides itu sendiri, tidaklah menggunakan bahasa Melayu dengan baik dan benar. Lalu apa sebenarnya yang diinginkan oleh para kaum Melayu Malaides? Sedangkan sistem perundang-undangan negara Malaides, memperbolehkan dan mengakui penggunaan bahasa-bahasa tersebut ada di negara Malaides, sebagai salah satu identitas negara, bahkan sekolah-sekolah China dan India pun ada di negara Malaides. Itulah lemahnya kaum Melayu Malaides, yang akhirnya mereka merasa terpinggirkan di negeri sendiri, walaupun kaum Melayu Malaides adalah kaum mayoritas, yang selalu mendapatkan keistimewaan. Berikut ini adalah video perdebatan yang terjadi antara kaum Melayu, kaum China, kaum India, di suatu sidang parlemen Malaides, yang memperdebatkan permasalahan penggunaan bahasa, sebagai suatu identitas negara Malaides. Tak akhir sekali Tan Sri, sebab jadi 3 minit ya. Akhir sekali, Malaysia ini adalah Malaysia lah. Malaysia. Menteri Pelancongan ni bagus ya. Tetapi saya nak beritahu, bila kawan-kawan saya dah sebut tadi, bila orang datang Malaysia, dia nak tengok Malaysia. Bila saya pergi China, saya tak mau tengok benda lain, saya nak tengok China, makanan China. Bila saya pergi Bhutan, saya pergi Nepal, yang Tan Sri unjurkan bawa-bawa ni, kita pergi Nepal, kita nak tengok makanan Nepal. Pergi ke Tan Sri pergi Azerbaijan, kita nak rasa makanan Azerbaijan. Bila datang Malaysia, kita nak rasa makanan Malaysia. Lepas tu lepas tu nak makan makanan lain pun no problem. Tapi identiti Malaysia tu kena ada. Biar datang ke Malaysia, dia nak tengok ini Malaysia. Dia tak nak datang, ini adalah negara lain. Kalau kita pergi Korea, kawan-kawan tersebut tadi, pergi Korea, kita ini Korea. Kalau pergi Jepun, ini Jepun, kita tahu. Tak pula mengurangkan pelancongan kalau kita tunjukkan identiti Malaysia. Malaysia mesti. Dan kita tahu bahawa orang nak tengok bahasa Malaysia ni bahasa yang mudah dipelajari. Kenapa kita mesti nak tukar pula? Ini pelbagai bahasa, pelbagai budaya. Pelbagai itu ialah dalam arti kata pelaksanaan. Tapi dari segi undang-undang termaktub bahawa bahasa Malaysia adalah bahasa rasmi dan kita mesti menunjukkan identiti kita. Boleh celah, Arau. Adakah bahasa Cina dan bahasa Tamil juga salah satu identiti Malaysia? Ni, itu kita dah tahu. Arau, kamu tak boleh jawab. Arau sudah jam lah. Arau sudah jam. Bahasa Cina dan bahasa Tamil dan bahasa Inggeris juga salah satu identiti Malaysia. Saya tak bagi pun. Baik. Jawablah Arau, jawab saja. Ya atau tidak? sajalah. Soalan senang. Ini identiti Malaysia, tetapi kena ingat, kita kena patuh kepada undang-undang perlembagaan. Betul, jadi pelbagai bahasa dibenarkan dari bahasa Melayu bahasa Cina. Hari ini nampak orang yang menentang bahasa Malaysia di Saya tak menentang. Saya menghormati bahasa Malaysia. Sepatutnya kita jadi Menteri rakyat KPKT Malaysia baru keluar cintakan berita. negara ini. Betul. Betul. Sudah nyatakan tiada orang boleh larang kami menggunakan bahasa. Arau, Kampa dan juga Raup duduk. Saya duduk. Masa dah habis semua ramai. Saya nak last Duduk. Perlembagaan bagi semua orang guna bahasa Melayu dan juga lain-lain bahasa. Duduk. Pengacau dia mengacau. Duduk. Landing. Arau habiskan tak akhir sekali. Okey. Saya ucap terima kasih kepada Tan Sri Pengerusi dan juga Menteri, dan saya menyeru supaya rakyat Malaysia, marilah kita bersatu padu dengan pendekatan bahasa.
Seni mematuhi undang-undang. Okey. Ni tak ada apa ni, dah jadi bergaduh kita sekarang. Okey. Kalau cuba nak mempertahankan sesuatu identiti. Terima kasih Tan Sri. Baik, sekarang saya jemput Begitulah suasana dalam sidang parlemen Malaides, yang setiap saat selalu meributkan persoalan bahasa kenegaraan, yang sampai saat ini tak kunjung usai. Bahkan pada sidang parlemen di kesempatan lainnya, penampakan suasana keributan di sidang parlemen Malaides pastinya akan selalu terjadi lagi. Dan lagi-lagi tentang persoalan bahasa kenegaraan, yaitu bahasa Melayu Malaides. Yang tidak digunakan oleh para kaum China di papan nama pertokoan serta yang lainnya. Kaum China Malaides tetap bersikeras menggunakan bahasa China, dengan alasan, agar pengunjung atau para wisatawan yang datang ke negara Malaides, yang berasal dari negara China, dapat dengan mudah mengetahui apapun yang ada di negara Malaides. Kaum China Malaides, sepertinya ingin sekali mengistimewakan warga negara China, ketika mengunjungi Malaides, sebab, kaum China Malaides, masih memiliki keterikatan dengan tempat asal-usul mereka berasal, yaitu negara China atau Tiongkok, sebagai identitas jati diri mereka, yang mereka cintai, walaupun mereka berada di negara Malaides. Dan berikut ini adalah video perdebatan yang selalu terjadi di sidang parlemen Malaides. Dan seterusnya saya ingin menyentuh tentang hal yang satu dua hari ini yang memberikan impak yang besar dan sebagaimana yang saya amat kecewa dengan kenyataan, bukan sahaja kenyataan menteri tetapi juga dengan kenyataan Yang Berhormat Raub sebentar tadi, kerana papan tanda yang dicetuskan oleh Yang Berhormat Menteri Motek baru-baru ini, yang mana saya sangat mengagumi Yang Berhormat Menteri Motek, timbalan menteri pun saya kagum juga, dan saya terkejut apabila Yang Berhormat Menteri mendakwa tindakan di BKL untuk pastikan golongan peniaga di negara ini patuh undang-undang dengan mempamerkan papan tanda yang menggunakan bahasa kebangsaan akan mempengaruhi keputusan pelancong untuk melawat Malaysia dan membantutkan daya saing negara kita di pasar negara luar. Ini adalah kenyataan yang tidak benar. Kerana apa? Dan memalukan sebagai Menteri Pelancongan Seni Budaya sepatut mengangkat budaya kita dan mempertahankan sebagaimana saranan Yang Berhormat, saya minta maaf saya tak ada ni. Duduk, tak payah nak celah. Dan Sultan Selangor dah arahkan untuk tanggalkan papan tanda tulisan Cina Berita Harian 19 November 2018. Dan sebab inilah tak usahlah Yang Berhormat Menteri buat drama dan memetik agenda perkauman. Sebenarnya Yang Berhormat Menteri sebenarnya yang membakar 3R di dalam dan juga di dalam luar negara, dan hanya untuk menghalalkan papan tanda yang tidak patuhi undang-undang. Ini sangat tak betul. Macam mana saya nak kata dia buat drama? Malah kenyataan Yang Berhormat Menteri ini sangat bahaya dan boleh kita katakan sebagai kenyataan 3R, dan ianya seolah-olah merendah-rendahkan pelancong daripada negara China. Tengok sajalah dekat Thailand, tengok sajalah dekat Indonesia, tak ada pun sibuk nak pleasekan pelancong-pelancong daripada China menggunakan bahasa mereka sendiri. Tetapi kat Malaysia ni kenapa pula kita nak buat macam tu? Memalukan. Sebab itulah saya rasa, sebab itulah saya rasa pelancong daripada negara China tak heran pun dia tetap boleh masuk ke kedai-kedai, mereka masih lagi boleh melawat. Dan sebab itulah saya minta supaya KFC di supaya Indonesia Yang ada Berhormat guna Menteri bahasa ini Indonesia. kita tukar. Betul lah. Dia cakap Indonesia itu, dengan dengar Thailand dulu tak point ada order, bahasa dengar Cina. dulu. Dia Point tak order, ada point duduk. Kamu bahasa Cina, 36-12. kamu pun duduk. Masjid Sebab itu Tanah Yang Berhormat baru Menteri buat satu kegiatan meliukan Sebab itu dewan. Yang Berhormat Menteri, saya minta kerajaan Ahli-ahli Yang Berhormat. Yang Berhormat Kampa apa lagi? Point order. kejap lagi lah, kejap lagi. Di Bagi bawah- Masjid Tanah selesaikan dulu, kejap lagi Dengar boleh. point order. Duduk dulu, dengar. Di bawah Kita Siapa 36 kau nak sembilan. suruh? Saya dengar. Bahawa garis pandang KPKT memang Takkan itu dibenarkan pun nak bahasa bawa Cina, bahasa Tamil. point order. ahli-ahli Yang Berhormat. Saya bagi Yang Berhormat Masjid Tanah untuk gulung dulu, nanti saya bagi Yang Berhormat Kampa untuk raise point of order. Dan Yang Berhormat Pendang saya tak bagi laluan, sila duduk. Sebab itu Yang Berhormat Pengerusi, saya suka mencadangkan kepada Kerajaan Madani ini, mintalah tolonglah tukarkan Yang Berhormat Menteri Pelancongan ni kepada Menteri Penguatkuasaan, Menteri ganti Menteri KPDN pun tak apa. Biar dia pergi rate dan sebagainya. Dia memang sesuai untuk bahagian penguatkuasaan. Timbalan Menteri Sebab pun apa sedia yang menunggu. dinyatakan, sebagaimana yang papan tanda tu, Sultan Pahang pun dah arah turun papan tanda tulisan Jawi di Pahang.
pada tahun pada tahun 2020. Ini semua arahan. Seperti itulah penampakan sidang parlemen Malaides, yang takkan pernah terjadi di negara Indonesia. Yang selalu ribut pada sesama anggota parlemen, dengan mempermasalahkan penggunaan bahasa. Karena di Indonesia, warga keturunan China atau yang biasa kita kenal sebagai warga keturunan Tionghoa, sangat begitu cinta dengan tanah air Indonesia. Karena mereka adalah warga negara Indonesia yang sah secara undang-undang, yang mendapat hak dan kewajiban yang sama, sebagai warga negara Indonesia, serta mendapat perlakuan yang sama, dalam hidup bermasyarakat, sebagaimana masyarakat Indonesia pada umumnya. Cukup sekian video kali ini. Terima kasih. Sampai jumpa lagi. Seandainya Indonesia perang melawan Cina, saya akan belain Indonesia. Saya dulu kuliah di Cina. Orang tua saya pernah bilang, kita ini orang Indonesia keturunan Cina. Tapi kamu mesti hati-hati bahwa Cina tuh nggak akan membela kamu. Karena kamu dianggap orang Indonesia. Nah, itu kata orang tua. Jadi kita berusaha membela bangsa Indonesia, rakyat Indonesia. Perlu kalian tahu bahwa dari kecil sekolah saya tuh selalu terpilih menjadi pemimpin upacara. Gitu. Benih-benih cinta tanah air Indonesia itu dimulai dari saya kecil. Kita tuh nggak mungkin kalau ternyata nggak hafal Pancasila. Ternyata nggak hafal lagu Indonesia Raya. Waktu saya sekolah di luar negeri ya, di Cina dan di Australia, saya tuh selalu belain Indonesia dan banggain Indonesia daripada semua teman-teman yang di luar negeri. Karena waktu kita sekolah di Cina itu ada banyak, semua siswa tuh dari seluruh negara dikirim, diutus. Pada saat 17 Agustus saya selalu dipilih untuk memimpin upacara di KBRI, Kantor Konsulat Jenderal Republik Indonesia. Pada saat di Kantor Republik Indonesia KBRI memang nggak ada orang asing, jarang. Karena itu kan seluruhnya orang Indonesia. Kalau terjadi Indonesia perang terhadap Cina, saya tuh udah terlanjur punya banyak karyawan orang Indonesia sih. Dan saya udah terlanjur punya banyak teman-teman orang Indonesia asli. Saya pun juga udah merasa saya ini adalah orang Indonesia asli. Maka saya sayang sama semua teman-teman saya. Maka saya akan berperang bersama-sama teman-teman saya, orang Indonesia.